Il faut faire la charité au nom de Dieu qui sait compter, car Dieu rend le double à ceux qui donnent de bon cœur. Entends-tu, ma belle, ce à quoi notre prêtre s'engage, qui, au nom de Dieu, donne à bon escient, Dieu le lui fait multiplier. Nous ne pouvons pas mieux en employer notre vache, si tu es d'accord, qu'en la donnant, pour Dieu, au prêtre. D'ailleurs, elle a si peu de lait. Sire, je le veux bien, car tu raisonnes à bon droit. Beau sire, pour l'amour de Dieu, je vous donne blérin, et vous jure qu'ainsi, que je n'ai plus rien. Mon ami, tu agis sagement. Tu peux t'en aller, ayant bien joué ton rôle de chrétien. Si tous mes paroissiens étaient aussi sages que tu l'es, j'aurais des vaches à profusion. Voilà, je vous attache pour vous accoutumer. Toi, blérin, cadeau de mon brave paroissien. Avec toi, Brunin, vous voilà deux. Vous en serez mieux pour partager tâches et travaux. Par Dieu, c'est un bien beau cadeau. Soufflez comme elle, que je patoure dans ma chambre. Je n'en pourrai rien. Le champ n'est pas le mien. Mais où allez-vous, par chenevières et plaies? Je vais, par les chemins, retrouver les miens. Ne me suivez pas, si vous le pouvez. Hélas, je ne le puis. Ah, c'est vrai que Dieu donne le double, car Blérin revient avec une autre, une fort belle vache brune. Nous en avons deux pour une. L'étable va être trop petite. Ce fabliau veut démontrer que fou est qui ne s'abandonne, car le bien va à qui donne à Dieu, non à celui qui le cache ou l'enfouit. Personne ne peut multiplier son bien. Sans grande chance à tout le monde. Par grande chance, le manant eut deux vaches au lieu d'une. Et le prêtre, aucune. Qui va avancer, recule.